Muaj ib lub zos nyob puag pem roob nyob twm zeej ua tsev dai npoo roob xwb. Ces txawm muaj ib niam txiv, nkawd txawm yug tau ib tug ntxhais. Ib niam txiv no ces nkawd yug tau ib tug ntxhais ces nkawd cia li tsis muaj me nyuam li lawm nawb. Ces nkawd hlub hlub nkawd tus me ntxhais ces nkawd muab hu ua me ntxawm no xwb. Ces thaum me ntxawm loj hlob tuaj ces me ntxawm zoo zoo nkauj tas zog, ces ntiaj teb qaum pem tus twg los yeej cav nroo ntws hais tias me nkauj ntxawm zoo zoo nkauj tas zog no nawb. Ces yog li ntawd muaj ib hnub thiaj nrov mus txog rau Nuj Nplhaib, Nuj Nplhaib thiaj li tau hais rau nws txiv hais tias tej zaum nws yuav mus saib tus ntxawm uas ntiaj teb qaum pem cav cav seb nws puas nyiam es nws yuav coj los ua nws txiv nkawd tus me nyab. Thaum Nuj Nplhaib nrog Nuj Nplhaib niam thiab Nuj Nplhaib txiv tham tag, ces nws txawm